Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A ministerie fu OW nanga Wegenautoriteit Suriname, den tu orga de luku meki pasi dya ini Sranan sa bigin fu seti prenspari asfalt pasi kon. Makandra nanga Tjongalanga NV nanga iRoads, tu bedrijf de du den wroko disi, dan a no skrifi poti ondro wan kontrakti. A seremonia bigin fu a proyekti disi ben de a tapu 2 yuni di doro now baka, pe den poti a no skrifi ondro den dokumenti leki fa un ben taki a fesi kba. Den pasi di sa seti kon baka sa de na ini den distrikti Para, Wanica nanga wi mma foto. Granlanti no abi paiman moro na bangi dya na Sranan. Nanga wan pisi moni fu 86 milyun nanga rente na en tapu, dan ala paiman di Granlanti ben abi na den bangi na Sranan kon klari. San ben de na ini kasi fu wi mama bangi, 50 milyun Amerkan dala Granlanti pai baka. A so kon yere na mofo fu a ministri fu moni afersi, Achaibersing, di ben taki a tori disi na ini Bidyosofu-kondre, pe den ben abi a tapu talmenti a nyun wet gi wi mama bangi, Centrale Bankwet 2022. Presidenti Chandrikapersad Santokhi instaleri wan wrokogrupu, sobun wan antal sma di mu go luku den kwinsi di de na ini a presi fu den Matawai. A tori disi na a bakapisi fu a fisiti di presidenti Chandrikapersad Santokhi ben fisiti granman Leslie Valentijn fu Pusugrunu. Boiti sma di sa de na ini a wrokogrupu disi ini nen fu Granlanti, dan fu iniwan dorpu fu a Matawai-gebied, dan wan sma sa teki presi ini a komisi disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.